Тасаввуфалдаса гӀадамал лъутиги, тасаввуфалда гӀадамал щакдариги, тасаввуфалде гӀадамал тенкеги, 80% жалго тасаввуфалъул гӀадамазул гӀайиб буго. БичӀчӀулеб бугин нужеда? Гъозул гӀайиб буго, нилъ нилъер гӀайибалъе мукӀурлъизе ккола. МукӀурлъизе ккола. Гъо мукӀурлъи бихьинчиясул тӀабигӀаталдасанги ккола. Цинги цо букӀула чи тенке хӀужжаги гьечӀого, поводги гьечӀого. Цо чи вукӀула тенке, нилъеца поводги кьун, бичӀчӀулеб гури, поводги кьун. Мисал, нижеего цояс бицараб ккола цебеянго. Гьорчинаб такъияги лъун цебе лъулев вукӀарав цояв вачӀулев машинаби къачӀадулев чиясухъе, къачӀа машинаги абун, жинца дуе хадуб кьелин гӀарац, гуро, вац, гьанже кье гӀарац. Дос абун буго, гьаб такъияги лъун жинца дуда гьересийищинха бицун. Дос абун буго, как раз гьеб такъияца бугеб жиндие гӀемераб гьабураб жо гуйинаб. БичӀчӀулеб гури? Гьабураб жо гуйинабха. Гьанже нужеца халабе, гъодинан цуяс гьабизе те гъоб нилъ къватӀир чӀвазейин амух. Нусгояс гъоб лъикӀ гьабулеб букӀарабанани, гъов чи гъодин щакдаруларо, ще аннадиру кал магӀдуми буго, надираб жо гьечӀелда релълъун букӀунин амун. ГӀемерисез гъоб гьабиялъ гъол гӀадамал гъанцӀизарун, бичӀчӀулеб гури? Жакъа къуялъ исламалдаса бусурбабаз гъанцӀизарун вугев киниги. Гьелъ исламалде гӀадамал рачӀунгутӀи, жакъа къуялъ жалго бусурбабазул гӀайиб буго. 2 миллион, 3 миллион гӀадинасев чи цохӀо Москваялда. 110 проценталъ исламияб сурат бихьизабулани, Москвалда капурчи хутӀуларон киназго ислам босун, гьелда щаклъиго гьечӀо гьелда. Щаклъиго гьечӀо, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ киналго шурутӀал къурайшазе бокьухъе лъуна щиб гьабизе? Маккаялъул агьлугун жура гъуразе рес щвезе, тӀаде гъоркье хьвадизе. Нилъер жакъа дова чанго азар-азар, миллионал гӀадамал ругема Америкалда, Англиялда, Франциялда, цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб миллионалха Северный Кавказалдасаги цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀараб. Нилъеца букӀине кколеб исламалъул сурат бихьизабичӀеб махалъ, гӀайиб нилъеда гурони доздайищ гьабилеб? Дол жагьилзаби руго. Аллагьас Къуръаналда хъван буго: «Мушрикас нужедасан аман тӀалаб гьабидал, нуеца гъосие гъов кьейила гъосда, хӀатта ясмагӀа каламаллагьи, жинда Аллагьасул калам рагӀизе». Гъосие бокьичӀун ислам босизе, жиндир маъман божилъи бугеб бакӀалде щвезеги гьавейила гъов. О, кину таве, гъосул кисине бугеб жо бахъе, машина батани, бурдул рахъе гъосул, гурищха, чехлаби ратани, чехлаби ричейилан хъван бугеби? ГьечӀеблъидалха.